Siyahlangana njalo bathandekayo, sibingelelana kuyo yonke indawo esikuyo. Sihlangana kulesi sifundo sechumi. Siyangani inkosi ngasiphathisa uma siyawuthi sisifunde sindawo. Ngiyokhuluma lani ngalesi sikhathi umfundisi uJim Lilo. Salibonani bathandekayo. Siyathokoza ukuhlangana njalo kulesi sifundo sanamhlanje. Olibingelelayo umfundisi uKhonzile Khumalo. Salibonani lonke izihlobo. Siyabonga njalo elinithuba esilitholayo ukufunda ilizwi likaNkulunkulu. Mina nginguMrs Siboneni Mhlanga. Salibonani babukeli labalaleli endaweni ezitshiyeneyo. Silamukela kusifundo salana leli viki. Okhulumayo ngubongani inkosi Dube. Asicimize sikhulekeni anibana siqala isifundo sethu. Babethu sekhaya ezulwini siyabonga umusa wakho lothando lwakho. Sibonga ukubizwa kuthiwe singabantu abakho. Sibonga kakhulu uNkulunkulu iviki lobana sifunde kabanzi ngawe kulona leli iviki. Esisicela mlimi bana uthele umoya wakho engcwele bana sithungamele ekufundeni sizwisise uNkulunkulu. Sinika ukuhlakanipha ovila ngasekhaya ezulwini. Kuthi uphelelisiwe konke sikuthandazelayo mlimi. Bani izimilo zethu azitshintshwe lilizwi lona lelo. Sifanele umbuso wakho zamasinyane. Ngawo Jesu siyakhuleka, amen. Amen. Siyabonga njalo bathandeka njalo kho ngichilo okuba sihlangana kusifundo sechumi leli iviki. Isifundo esilesihloko esithi sona ukuphenduka lokuthethelelwa. Sifundo esiqhakathekileyo kakhulu bona simazi uNkulunkulu wethu bona uNkulunkulu onjani maqondana lesono lathi ezimpilweni zethu. Ngizacabana sihle sifunde uJohane wokuqala ngo-1 ivesi lika-9. Ithi lapha nxa sivuma izono zethu yena uthembekile njalo ulungile uzasithethelela izono zethu asihlambulule kukho konke okungalungi kwethu. Siyabonga uthembekile yena uma sivuma izono zethu. Nxa ngikhangela lesi sihloko ukuphenduka lokuthethelelwa, kambe kuyini ukuphenduka? Ukuthethelelwa sikhuluma ngani la? Siyabonga mfundisi wami. Nxa sikhangela kakhulu le ndinyana yokwaziwa ngekhanda lesifundileyo ithi yona uma sivuma izono zethu. So akula kuphenduka nxa kungela kuvuma izono. So ukuphenduka khona kahle kahle kutsho ukuthatha enye direction. Nxa ukhangele empumalanga umuntu angathi phenduka, so kumele ukhangele entshonalanga. Yi-U-turn ukuphenduka. So ukuthatha enye indlela obungahambi ngayo uthathe ehlukele. Singathini ngokuthethelelwa? Mina ngikuzwayo lapha mfundisi ukuthi ukuthethelelwa ngumumo lapho uNkulunkulu esula khona isono kungani kasizange senziwe lapho sivunyiwe. Okay. Ngiyazwisisa ukuthi i-memory text indinyana yakwaziwa kwethu yokwaziwa ngekhanda ithi nxa kusitsho ukuthi ukuze sithethelelwe kumele kube lolutho esilwenzayo. Kuthiwa yi-condition anti ukuthi sithethelelwa kuphela nxa sivuma ukuthi besisiyale silahleka sisifa. Sasesisamukela ilizwi elisithi siphenduke njengalokho umfundisi uKhumalo ekubekile. Okay. Yeah. Ngikhangele ukuphenduka. Kukanengi abantu umuntu uthi hayi ungahambi ngale ndlela. Umuntu continue nje ehamba. Uthi kodwa kule ngozi. Uzamthola esiya kweni i-direction kodwa enganjani ingaphenduka. So ngithe ngokukhangela ngesifundo sona lesi ukuphenduka akuthi ukuthi suthatha any direction ekhangele lapha velo yakhona. Sutshintsha. Nxa kade usiya ngalo umfundisi nje kubeke ukuthi nxa kade usiya entshonalanga somele uye ungaphi empumalanga awuntshintshi usithi kodwa indlokho enisiya phambili utshintshe indlela. So ukuphenduka. So
yikho ngukhangele nje ngikhangela khona but then ukuthethelelo lathi abantu siyathethelelana ngeke linanzelele kodwa umuntu uyakuthethelela ukuthi ngikuthethelele kodwa vele umphambaniso kwesibili sekuphela ngakuthethelela lapha asike sikhangeleni ukuvezwa kwalesi sifundo ngelihlo lika-Exodus 32 usiya ku-34 lapho esibona khona abantwana bakwa-Israyeli bebethenjisa ukuthi liyayezweni lesithembiso ogeza khona ubisi lanjani loluju nampa sebebona uMose kabasamboni uphezu kwentaba nampa sebekhanda yini ithole benza uAaron wakhanda ithole uMose sephendula sethola vile lapha akusa into asamanga kakuhle sifundani nxa siveza indaba yokuthethelelwa kule indaba esikhangele lapha mhlawumbe engxenye khona abomfundisi singena kiyo indaba le ngokuthi sithatha izibonelo elizwini lenkosi ukuze sizwisise kahle indaba yokuphenduka yona kahle ngumsebenzi kaNkulunkulu ya umuntu yena ngokwakhe angeke azigenerate likhathi esemfuna ukuphenduka maybe siza kubona phakathi kwesifundo ngumsebenzi kaNkulunkulu ungakhangela impilo kaPauli uPauli wayehamba ngenye indlela siye eDamascus eDamaseko le so uJesu nguye wayinitiatayo wahlangana laye Saul ungizingelelana yikho kwasuka khona lapho ukuthi atshintshe indlela ayehamba ngayo waqala ukuthi ahambe yenye indlela siyabona indaba ngakho then singakhangela ukuthethelela ukhangela isibonelo uJesu eqondane lalo mama okwakuthiwa utholakale eseqotsheni lokuphinga uJesu uthi mama bangapha abakulahlayo uthi Nkosi angibabona abese sithini uJesu lami kangikulahla kodwa hamba ongabusona so indlela umlimi asithethela ngayo kayisikuthi uyakhondona isono hayi isono kasifuni kodwa yena uthanda isoni abese kujustify abese kulungisisa kwangani awuzange unjani uwone so singakhangela indaba leyi eka Exodus leyi uzananzelela ukuthi uNkulunkulu sibona ukuthethelela kwakhe ngesizwe sakwa-Israyeli ngalokho abasebekwenzile ngoba ukuthi behambe lo nkulunkulu besuke eGibhithe bembonile wabakhipha ngamandla akhe amakhulu phambili wenza isivumelano labo phambili sebesenza unkulunkulu wethole mina kimi ngubona kwakuyindlela eyamlimaza kakhulu unkulunkulu ukuthi ngikhona ngiphila sokulomunye unkulunkulu uyabona indaba ngkhona but sibona ukuthethelela kwaNkulunkulu ngalaba bantu ngoba ufisa futhi ukuthi hayi aqhubeke phambili kulento engiyithathekisayo lapha mfundisi nxa ekhuluma kule mfundiso eziba khona esiKristwini ngendaba yokuphenduka le ndaba yokuthethelelwa kwezono ibandla like ladlula emumweni womnyama i-dark ages kwasokuvuka imfundiso eziletha ukuthi umuntu uyenelisa ukuhlawula inhlawulo ethile ukuze athethelele izono kodwa ilizwi likaNkulunkulu liyasincedisa ukuzwisisa ukuthi ukuthethelelwa kumele kuqalelwe yikuphenduka so umuntu udinga ukuthi aphenduke and umfundisi ukubeke kuhle ngithe mfunda ithi uKristu ngokwakhe uNkulunkulu ngokwakhe nguye ohlanyela ubutha phakathi komuntu lesono ngumoya oyingcwele oqhweba umuntu amtshela ukuthi indlela le yekufeni wena woza nasi indlela yekuphileni so kusitsho ukuthi uNkulunkulu emuntwini wonke uyaletha umoya onjalo ukuthi ukhulume lomuntu wonke kube sokusiba semuntwini munye ngamunyeke ukuthi yena esekhwetshiwe watshengisa ingozi yendlela ahamba ngayo uzavuma kumbe uzakwana abavumayo yibo labo kuthiwa ngabaphendukayo laba abaphendukayo yibo ke abazuza ke intethelelo yokwesulwa kwempilo yabendala le kade behamba ngayo so ngiyakundaba yokuthi mfundisi kwesinye isikhathi
siba lezinye imfundiso zokuthi umuntu siyamvumela izono zakhe liyake likuza ukuthi kwesinye isikhathi abanye abafileyo kuyathiwa siyamvumela ukuze amukeleke kuNkulunkulu liyayibona ukuthi iba yinkohliso kakhulu ngoba indlela kaNkulunkulu ithi wena kumele umuzwe wena ngokwakho uNkulunkulu ekuncedisa ukuthi phuma kulokho kuyakubulala then ubusu respond ngokuphuma so akusincedisi balalela ukuthi siqhubeke ngempilo yesono nxa sesifile sibe sesicabanga ukuthi abaseleyo bazasincedisa ukuthi basincengele sizakwamukelela so indlela kaNkulunkulu yokusindiswa ithi umoya oyingcwele ngakubonisa kuqhwebe wena kulolutho kumele ulwenze ngokuvumelana laye ubususamukela intethelo balaleli lizananzela bona leli viki lisiphathele isifundo esimangalisayo isifundo esithinta kakhulu ngomoya okuphenduka ngomoya okuthethelelwa njalo futhi sizananzela bona sonke siyizoni awulo muntu ongasosona nxa siyizoni singaphambanisa awumelanga sesabe as long as sizakuvuma sibonga isiphambano isiphambano lapho uNkulunkulu aletha khona icebo lokubana sifumane usindiso sithethele izono zethu as long as sizivuma sichibilika sichiya lezo zono kungakasiphathise uma singena kuso lesi sifundo siyaphambili sizisa ngendlela uNkulunkulu asithethela ngayo kulezinto ke bathandekayo ezisibangela abana singene phakathi kwezono kwesikhathi abantu bayaphatheka kakhulu ugcine usuyephule okunye okuthize yes ngifisa abana siqale sikhangele uLuka 10 verse ka 40 kuya ku 42 sizibona la amavesi amume 10 Luka 10 verse 40 ithi lapha kodwa uMatha waphazanyiswa yikulungiselela konke okwakumele kwenziwe wabuya kuJesu wabuza wathi Nkosi kawukhathali na ukuthi udadewethu ungichiya ukuba ngenze ngedwa umsebenzi ntshele ukuthi angincedise Inkosi yaphendula yathi Martha uhlutshwa njalo ukhathazeke ngezinto eziningi kodwa kusweleka into eyodwa uMaria ukhethe okungcono angasoze akwamukwe futhi siyabonga ke nawe ngathi uMartha uphathekile ngokulungisela uphathekile ngakho konke kasikwenzi yini kuyini okuya kusigcina siphathekile lapho kwasikhathi yathola umuntu uyaphatheka uphathe kwethu sokuthi sabatha kathi manje ngisenzani kuyini okusenza sigcinakale siqine sesiphazamise intando kaNkulunkulu singananzela injongo kaNkulunkulu ngathi yikubana uNkulunkulu ufisa sibe lobudlelwano naye alright obuseduze sihambe laye siphile laye asithungamele njengoba iBhayibheli ikhuluma ukuthi Enoch wahamba lobani lo uNkulunkulu kodwa ke kuyinjongo yesitha uSathane ukuthi yena asigcine sibhizi impilo yebo ibhizi lanxa siyabe senza okulungileyo ukuhlanganisa asigcine sibhizi sibili kumbe mhlawumbe uyabothengisa amatamatisi kuqondile lokhuyana ngoba abantu selela abantwana kumbe mhlawumbe uyabusenzana kuqondile uyabonile abankona but kufanele ukuthi khona ke kube lethuba njengoba kathesi sifunda ngoMatha lapha wayelungisela inkosi ukudla akulanto erongo lapha kwaku right kwakumele badla abantu ngoba besendlini but andobona ukuthi kwakumele ukuthi aqale ngezinto zokuqala first things first ukuthi khona ukuhlala emazwini kaJesu ukuhlala ezinyaweni zakhe irelationship yakhe ubudlelwano bakhe loJesu bukhuliswe ngokuzwa amazwi kodwa wayena waseqala ngokugijima lokudidizela ngaphi emkulwini ngalo siyabona indaba ngakho so lathi kuyenzakala ke ukuthi ekucineni sicine sesisehluleka ukuba lamathuba
okufunda iBhayibheli. Right. Sesihlile kuba lamathuba okukhuleka ngenxa yokuphatheka ngoba lawa amathuba yiwo azasincedisa ukuthi senze njani ubudlelwano bethu lo uNkulunkulu bunjani bukhule. Yiwo futhi amathuba ukuthi nxa useduze lo uNkulunkulu njengoba sikhuluma ngendaba yokuphenduka le forgiveness. Nxa useduze lo uNkulunkulu, uNkulunkulu uzakubonisa ukuthi lapha mntanami lokhu kurong. So sukhula nsuku zonke. But ungabakhathala lo uNkulunkulu, uyabulokhu uzitshela ukuthi uqondile. Uyabona indaba ngkhona. Ngoba phela kakulo omunye umuntu ozakutshengisa khona lokho ngaphandle ukuthi beseduze lo uNkulunkulu. The more usibaduze lo uNkulunkulu, the more uzibona ukonakala kwakho. Sisiyabonga. Yeah. Owathi ayingugcizela kulokho kutsho. Right. Kulomunye wathi nxa ugqoke isigqoko esiphosa sifanele sami ukudele lesibane ungacabanga ukuthi simhlophe sihlambulukile ungasondela eduzane lesibane siza kutshengisa isibane ukuthi hayi lapha kule chat so yikho kulethwa ngumfundisi and indaba yempikazi esikiyo mfundisi ilwisa ubudlelwano bomuntu loNkulunkulu. Usathane kasoza goqa izandla abukela umphefumulo osondela kuNkulunkulu. Ngafu kuthiwe he will obstruct. Uza letha yonke imigoqo. Uzafaka yonke imigoqo ukuthi umuntu angayi kuMercy Seat. Ngoba uyakwazi ukuthi lapho umuntu eloNkulunkulu konke kulungile futhi uyanqoba. So uyagcina ubhizi. Ukugcina ubhizi khathesi iFamily Life lesiphume kuyo ngiyayithanda kakhulu. Ibithinti ukuphatheka ngeze. Yes. Ibithinti ukuphatheka kakhulu ngeze technology. Yes, ngeze technology ukuthi siyaphatheka ngama message, siyaphatheka ngemfaneki, siyaphatheka ngeWhatsApp, siyaphatheka ngokubukela kuma TV. So uNkulunkulu kasincedise ngoba injongo kaSathane kalandaba ulutho lwakhona lungaze lube luluhle. Kodwa yena akufisa ukuthi akugcina ungekho kuNkulunkulu. And khonokho mfundisi kwezobudlelwano bethu xeke. Wayengenza into embi. Yes, wayengenza into embi. So uNkulunkulu kasincedise ekunqobeni ekuhle umfundisi ukhulume ngokuprioritize ukuqhakathekisa ukuthi okuqhakathekileyo yikuphi. Alright. So yikho singakhuthazana ukuthi lobu ungakavuka ekuseni uphume phandle uyekwenza eminye ngoba ungavela uphume mfundisi unengo sokukubiza. So okunye kungasincedisa ukuthi sibe lamathuba amahle ekuseni kusesele awukuthandaza la ukufundwa kwelizwi. Kuyasincedisa ukuthi nxa sesiphuma ke phandle sisiyakwenza okunye sibe siqale saqala loNkulunkulu. Sisiyabonga. Olakho ukuthi ngikade ngikhangele indabeni kaMatha laphana. Ungakhangela uMatha umsebenzi wakhe mama nje wona sekhulumile. Ngekho mubi umfundisi la ukugcizela. Ngendlela kathesi okubhizi ngakhona silento liyane ukuthi umuntu even ebona ukuthi lapha mphambanisile uyagijimela ukuthi ezidifini esikuthi i-justification. Uzithola wona ilanga selitshoni sesiphakathi kwamahola encane uNkulunkulu uyawasemela abantu abambahle uzijustify khona pha. Ngithi nxa ngikhangela ukuthi thina njengabantu kulula kithi ukuthi thina sigijime sithi sizijustify. Uzivali uthi hayi mina hayi Bible study kodwa nje siqede ukwenza umthandazo lwano waphakathi kwevini Wednesday sekuthiwa hayi abantwana bahambe beyelala antsho kodwa sikhulekile lapha na ngo7 abantu behamba ezindlini siyaphangisa ukuzijustify. So umlimi ufuna ngesifundo lesi ngikhangela ukuthi ufuna usitshengisa ubana xa singagijimisa into zempilo kakhulu sizawuswela umbuso wezulu sizahlala singabajustify uzujustify lokuthi likhuleke nxa uthi umthandazo unjani ubuhle uwengenele khona phendle nantsho sikhulekile. So uSathane umama usekhulumile indlela vela afuna ukuthi esithathe ngazo kumlimi zona lezi yana nxa singasaqinisanga singasagijimisanga ukuqinisa ubudlelwano bethu lomlimo singawe kukholweni lo Sathane futhi ngasithatha sibe ngabakhe. Ukwenza sokufumana ku Psalm 53 ihlabelo ngo53 verse ka2 lo Psalm lo 7 verse 14 nxa ungasibalela ngokuphangisa kulama verse abalayo ngifisa ubana sibone ukuthi kuyini sifumana themba bani kulama verse asiqinisa kumelana nalezi zinto esixoxa ngazo. uMahubo ngo53 verse ngo2
ithi uNkulunkulu ukhangela phansi esezulwini emadodaneni abantu ingabe bakhona yini abazwisisayo abamdingayo uNkulunkulu right yena sindaba usambulo ngo7 verse 14 asibambeni udinga abanjani abamdinga yes Sambulo 7 verse 14 ithi ngaphendula ngathi Nkosi uyakwazi wasesithi laba yibo abaphume enhluphekweni ezinkulu bagezise izembatho zabo egazini lewundlu bazenza zabamhlophe kukuwini esikufumanayo ikakhulu le indaba esincedisa ukuzwisisa ukuphatheka ukusinika themba bani nasizwa lamaveli nxa ngikayile mfundisi lapha umlimi ukuthi awuhlele ezulwini ukhangele labo abamdinga ngendlela okuphithizela ngakhona empilweni kwezinye isikhathi siyasiswela isikhathi sokuthi sidinga umlimi nasindaba siyaziqhamuka sosengutsheni kume selidle lokudla seliqaliswe lokudla khona sibonganga ukudla umlimi asinike khona isiphithiphithi esikhona ngathi singavele sithi manini sihambe ngaso umbuso wezulwini singawulahlekela ngoba kuRevelation ngale kuSambulo 7:14 uthi yibo labo ngesikhathi sobutsha babo abanjani abageza ingubo zabo egazini lewundlu ukudinga umlimi sibala iBhayibheli udima umlimi sikhuleka yikho kuzasenza ukwana sinanzele living lezinqumo esizithatha ngempilo zibe izinqumo ezihlakaniphile ezizakhetha futhi okulokhetho okuhle kulomlimi phakathi yikho lapho esizama khona lezulwini umlimi ethi yibo laba abageza bese ebutsheni mina ngibona ngathi awubutsheni lapha kwakuzama ukuthi not ubutsha ukuthi umuntu safresh ngithi kusa eli mina ngibona ngathi akuba eli lapha uthi ngezikhathi kusakhetheka kusa eli bakhetha umlimi so ilokusenini epure thina abantu lapha kusifundo lesi sasela konke hayi ngibona ngani usekuthintile laphana so njengoba sikuthintile ukuthi umlimi ukhangelela ukuthi khathesi asihlambulule so kuyinjongo kaSathane angake ngabala enye iquotation ku Great Controversy under ichapter ethi yona snares of Satan first paragraph yona kuthiwa kuyinjongo kaSathane to hold people in darkness and in penitence till the Savior's mediation in the sanctuary iphele so ukuthi uyabe efisa ukuthi khona umsebenzi kaJesu khathesi ngokusjustify justification by faith so asithola amathuba ukuthi simdinge uThixo asinike lesi sembatho basembathise ekucineni kwakho konke impilo iyabe ibusy nxa simdinga uNkulunkulu uZakhariya ngo3 verse 4 lo Isaiah 61 verse 10 usivezela amaqiniso bani ngokulunga kaKristu Zakaria 3:4 yes bemvula Isaiah 64 verse uqala ngaye ithi sonke sesaba njengomuntu ongcolileyo le misebenzi yethu yokulunga yonke injengengubo ezingcolileyo sonke siyabuna njengehlamvu kanjengomoya izono zethu zisiphephulela khatshana Zakaria 4:3 then Isaiah 61 verse 10 ithi ngiyathokoza kakhulu kuThixo umphefumulo wami uyajabula ngoNkulunkulu wami ngoba ungigqokise izigqoko zokusindiswa wangicecisa ngezembatho zokulunga njengomyeni ececisa ikhanda lakhe njengompristi njengomlobokazi ezicecise ngamatshe akhe aligugu Zakaria 3:4 3:4 yes Zakaria 3:4 yasisithi kuJoshua ithi ingilosi yasisithi kulabo ababemi phambi kwayo mkhululeni izigqoko lezi ezingcolileyo yasisithi kuJoshua uyabona sengisusile isono sakho yikho sengiza kugqokisa izigqoko ezinhle kakhulu so yikho ngikhuluma ngakho mfundisi lapha ukuthi injongo kaSathane ukuthi agcina abantu bebusy abantu beobstructed abantu bengatholi amathuba
ukuthi khona bamdinge uThixo ukuze abenzele lokho esokufundileyo ukubagqokisa ingubo enhle ingubo yokulunga kungekho ngoba thina njengoba kuveziwe asilakho ukulunga ukulunga kwethu kunjengesidwedwe esinjani esingcolileyo so siyadinga ukulunga kukabani kukaJesu isigqoko esinjani esihle ukuthi asigqokise but kuzathatha ke ukuthi umuntu empilweni ebhizi umuntu athi khwimilili adinge uThixo. Siyabonga. Bengifuna ukuletha umbuzo ukuthi siphiwa nini njani leso sembatho ngoba uJoshua ubonakala lapha phambi kaNkulunkulu engcolile endizigqoko zingcolile kodwa uSathane nguye oletha ukuthi lundoda ungcolile kodwa sithola uJoshua engela mpendulo ayilethayo sibe sesisizwa uThixo la esesithi mkhululeni ingubo embi limgqokise ngizamgqokisa ngengubo so engikuzwayo lapha ukuthi uNkulunkulu kulaba abaphendukayo bevuma besamukela uJesu ukuthi uJesu nguye inkosi yabo yibo abaphiwa ukulunga kukaJesu kuthiwe kungokwabo benjalo bengalunganga kodwa bevume ukuthi uJesu nguyolungileyo nguye inkosi yethu so sidinga ukuthatha isigaba sokwamukela uJesu siphenduke samukela uJesu singavele sibe njalo uNkulunkulu kuthiwa uyayenza i-declaration ukuthi lo ulungile kuthiwa i-justification lapha imputed righteousness ukuphiwa ukulunga esingelakho esikuveze ngokuthi thina siyamkholwa lo esimphiweyo siyabonga abathandeka sizananze bana uNkulunkulu sithanda kangaka phezulu kubana silempilo ehlezi ijahile kodwa nxa isono sisiza uNkulunkulu asithi engqondweni zethu umoya ingcwele uyasithinta ufake unembeza osithinta ubana uzizwe ukuthi lokho awusifundele uJohane 16 verse ka7 lo 8 sike sizwe ukuthi kanti umsebenzi kamoya ingcwele uthini kusigaba la kunindlela yokuthethela lokuphenduka okay i2 verse 7 ngilitshela iqiniso ngithi kulungele lina ukuba ngihambe ngaphandle kokuthi ngihambe ummeli akayikuza kini kodwa nxa ngihamba ngizamthuma kini lalapho efika uzatshengisa umhlaba ukuthi ulahlekile ngesono ngokulunga la ngokwahlulelwa ngokwesono ngoba abantu kabakholwa kimi siyabonga sizwa lapha sifundo bane sifumana kuwele ivesi maqondana lomsebenzi kamoya engcwele emhlabeni uJesu nxa ehamba lapha mfundisi utshela abafundi bakhe ukuthi ngifuna ukulitshela umoya engcwele uthi lokho kuhle kini ukuthi bana mina ngihamba umoya engcwele lo nxa emchiya uthi yena umoya engcwele lo uzaba ngumncedisi kini okwesibili ebese sithi umoya engcwele lo uzalincedisa ukuthi linanzelele isono convict us of sin athi isono vele thina singasibona ngawethamehlo yini so yikho engibona ukuthi umoya engcwele uyasincedisa ukuthi sinanzelele ukuthi lapha siyona sonela umdala wezinsuku ethi eseqedile khonapho bese sincedisa sibona irighteousness ubuhle bukaMlimo so kungela moya engcwele lo mfundisi nxe ngabe sikatshana all right umoya engcwele ungafunda uEphesians 4 verse 30 umsebenzi wakhe ikubana asigxilise eqinisweni nguye ophawulayo xa sikhuluma ngendaba yesealing yokuphawula kwabantwana bakaMlimo ensukwini zokucina ngumoya engcwele Johane uthi wabona ingilosi sephuma ngapha empumalanga iphethe uphawu lukabani lukaNkulunkulu umoya engcwele abanye bake bathi hayi umoya engcwele ivepha nje kumbe ngamandla kaNkulunkulu umoya engcwele nguNkulunkulu yikho Jesu esithi xa ngihamba kulungile ngihambe ukuze ngithumele omunye umsizi
yeah so ababala khona phana bathi another parakletos kusitsho ukuthi yena uJesu yena ngokufana naye waye ngumsizi uyabona indaba yakhona so sethumela omunye umsizi so libale lifana naye lisetshenziswa ngalo ku 1 John 2 ukuthi bantu bami ngilobela ukuthi lingone kodwa nxa sisona silommeli kuBaba so kuhle kusivezele ukuthi umoya oyingcwele nguNkulunkulu so uJesu ayengakufuni uJesu ayekwenza uJesu ayekuthanda yikho umoya oyingcwele alande ukuthi abantu bezokwamukela babe yikho khona kulengozi kangakanani bana umthuke umoya oyingcwele ngilandela inkulumo esethela yes so kungumoya oyingcwele okuncedisa ukunanzelela ini isoul so the more umuntu emninela khatshana the more umuntu ama promptings kumbe ukunyenyeza ukuncenga kwamoya oyingcwele nxa kulokho kubuya kwenza ukuthi umuntu esala inhliziyo igcina isiba hardened igcina sisoma engasezwa ukuthi engasaboni ukuthi isono siyisona kuye sokufanana so yikho kuthiwa yisono esinjani esingela kuthethelela so kuthuka ini umoya oyingcwele kulezinto esizifumana kuHosea chapter 6 uNkulunkulu uziveza njani ikakhulu nxa esinxusela ekuphendukeni kuHosea 6 uNkulunkulu ku chapter leyana mfundisi ukhuluma ngokuthi kuyini yena kudingela untwini number 1 uthi yena ufuna umusa number 1 njalo ufuna inhliziyo edabukileyo ufuna inhliziyo eleqiniso njalo elesihelo and yikho mina ngudobhileyo lapha ukuthi uNkulunkulu befisa ukuthi umoya oyingcwele nguye olamandla okuguqula inhliziyo zethu ezilukhuni ezilenzondo ezingela zwelo ezithanda isono yizo umoya oyingcwele olamandla ukuthi aziguqule azenze zibe yilokho okudingwa nguNkulunkulu so umoya oyingcwele angakuqhweba ngike ngacabanga ngesifuna ukukhuluma ngokuthi ububhizi lo ukuthi umoya oyingcwele sizamuzwa njani vele ukuthi uyasikhweba ukuthi hayi phambuka lapho usulahleni ngoba sibhizi kakhulu kodwa umoya oyingcwele uphiwe ukhona ngumfundisi ukuthi asuse impilo yesono kithi afaka impilo yokulunga abe sesenza sesabe isono sisizonde singasale ukuza phambi kaNkulunkulu lenhliziyo ezonakeleyo so nguye osincedisayo ukuthi sale sihlambuluka esitshengisa ukuthi siphambuka okunganani siyabonga ufuna ukuthini mntana akugcizelela khona phana ngithathekiswe kakhulu ngoverse ngu3 laphana kaHosea ngu6 lapha akhuluma ngokuthi kuza kuthi njengezulu lebusika la njengezulu lentwasa elithambisa umhlaba so uNkulunkulu kuze othi uziveza njani nxa sikhangela indaba yokuphenduka uNkulunkulu kafisa ukuthi khona ukuphenduka kwethu kube half baked kafisa ukuthi ukuphenduka kwethu kube yilokho okungaphelelanga ufisa ukuthi ukuphenduka kwethu kuphelele njalo futhi ngubani okwenza kuphelele nguye ngoba ukhulume uqalisa namavesi ukuthi ngilichayile kodwa ngabuya kanjani alelapha alibhanditsha so ngamanye amazwi uNkulunkulu angasithinta njengoba nodade eveze ngomoya oyingcwele nguye futhi osincedisa ukuthi ukuphenduka khona okuphelele yikho efanisa ngezulu lokuqala elimilisa izilimo alihle linyamalala ngoba lingaze limilisa izilimo nxa lingasabuya ngelokugcina asoze sivuthwe so uNkulunkulu uthi ngili lokuqala lelokugcina so kusitsho ukuthi injongo yakhe ukuthi umuntu nxa esethe waphenduka kwahlanyelwa ivangeli kwahlanyela kuye indaba yesiphambano kumele ukuthi ahambe kuze kuyefika ekugcineni kube lezulu lokugcina abe ngumuntu ovuthiweyo ngokusebenzisa imetaphor yeagriculture lapha ukhumalo sethinte kakhulu ngokuphenduka okuqondileyo kanti vele khona ukuphenduka okuqotho yikuphi ngoba singananzelela uJesu siza lapha emhlabeni loJohane amazwi abo okuqala ayengokuthi phendukani ngoba umbuso wezulu unjani ususondele
kuyini esikufunda ngendlela naleyo kuyini ukuquphi nokuqondileyo mfundisi singakhanye uzasibalela nxa usacomment uzasivulela uMateyu 3 verse 1 to 2 yebo singakhanyela mfundisi kukwabala lapha ibandla ngokuya singakhayela emuva kube kwaba le ndaba leyani yokuthi abantu nxa bengona bayahamba laphana umpriest bebhadala ukuthi kule amount engaka ubhadalwe nxa ngonile ungafike buye bhadala ungantshontshi uyebhadala sokuthi awusuthethelile so nxa singawukhayela ngelihlo lakathi sikuthi ukuthi abantu ababelemali babethethelelwa kakhulu wayelemali wayengela mali wayehlala phela engiyathethelwa kodwa lapha sitshelwa nge-real repentance ongayithengiyo i-real repentance engaveli kuwe onokwakho yikuzisubmit ukuthi mlimiyenza intando yakho ngami yikho ngikhayela ngo-real repentance laphana uJohane uthi nxa eqalisa ukutshumayela uthi phendukani ngoba isikhathi esinjani imbuso wezulu usunjani susondele ebatshela khonokho ungakhanyela ukwela lapha akhuluma khona athi linanzalo yezinyoka akakhathalekile ukuthi ngubani akhuluma laye wayetshela amafarisi so nxa ebatshela bonke batshela ukuthi phendukani phenduka onole mali phenduka onongela mali umlima ukugijimisa ebantwini bakhe i-real repentance uphenduka ukuphele uqondileyo bengathi bebenthambalele ene uzayilokhoza ithi lapho verse 3 uverse 1 ngaleso sikhathi kwafika uJohane umbhaphathizi echumayela enkangala yaseJudiya esithi phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele kungaba lamanyathelo esingawathatha aqonana nokuphenduka na ngicela ukuphendula ukuthi ngiqalise la ukuthi ukuphenduka okuqotho mfundisi yikudatshulwa yisono yes number 1 yikho ukuphenduka kweqiniso kuletha inguquko esimilweni somuntu ngoba umuntu lwana uyezwa ukuthi isono siyabulala isono siyalimaza isono sibi angithi so nxa ephenduka kaphenduki esesaba ukuthi engikwenzile impumela yakho yilokho ayikho kumdabulayo yi-act i-condition yalokho ayikho khona yikho vele okumlimazayo kalandaba ukuthi ikusasa impumela yalokho engikwenzileyo izaphuma njani khangela ukuthi u-Achan ngifuna ukhangela i-real repentance lethi imzekelo suka-Achan u-Achan wakuthiwe bangathathi lutho andisakhumbula eJericho so yena wasethatha wafihla kodwa u-Achan sibona engani uyaphenduka ngoba esebanjiwe njalo sokumele kulethwa isigwebo kodwa khonokho ungafunda ichapter eku-Steps to Christ ethi repentance ithi laphana wayesesesaba ukuthi sokumele akhandwe ngamatshe kodwa yena ngokwakhe into yokungalaleli uNkulunkulu yokuthatha izinto zezizweni yayingamlimazi so sibe le ndaba ivini ekaJudas uJudas phela ukhanye sesithi sengithengisa igazi ngobe sebone liyakwenza sokungangale ukhangela impumela but ukuphenduka okuqotho kufana lokuka David yabona David nxa ku Psalm 51 esithi Nkosi ngomusa wakho wandileyo ngicela ukuthi undihlambule ku Psalm 32 uthi ubusisiwe sono sakhe uDavid uyakuzwisisa ukuthi into ingaphakathi yami yiyo embi yiyo emelana loNkulunkulu yiyo ethatha umka Uriya ilalela futhi iphinde ibulala uUriya so uyazwisisa ukuthi icondition yenhliziyo yiyo embi yiyo emlimaza yedinga ukuthi uNkulunkulu adilelayo so ukuphenduka kweqiniso kuyikububula lokukhaliswa isono okwaso hayi impumela yesono siyabonga ihlobo uthinta kakhulu ukuthi ibuhlungu lokuchiya khonokho osukubona ukuthi indlela enjani main purpose akusipalele 103 usihlabelo verse 8 okay 103 verse 8 ukhuma befuna ukukhuluma hayi nxa siqhubekela ngimbe sithi main purpose yevangeli ukuthi uJohane wathi efika wathi yena phendukani umbuso wezulu sunjani lo Jesu la efika wafika wakhuluma futhi i-first message yakhe yathi phendukani ngoba yinjongo yani yevangeli lokuza kwevangeli ukuthi abantu kumele baphenduke badale ubudlelwano loNkulunkulu ngoba abantu bavele benjani bebalekile kusukela emuva ku-Adam siyabonga uMahubo ngo-103
ivesi ngo-8 yes. Ithi uThixo ulesihawu njalo ulomusa, uyaphuza ukuthukuthela, kodwa uyanda ngothando. uThixo ulesihawu njalo njani ulomusa. Umusa singawuchaza njani? Nxa uthi uNkulunkulu ulomusa, kuyini umusa? Uchazwa njani umusa? Uyini? Umusa ilutho oluphiwa ungafanele kumbe uluphiwa ungaludeserve. Angathi singakubeka kanjani? Ifavor ungalikhangelelanga, unmerited favor basho ungalufanelanga, so indlela ovezwe ngayo lapha. So nxa uthi uNkulunkulu ulani? Ulomusa njalo wande ngothando verse 8 lo. Yona lindaba siyizwisisa njani uma singalandela indaba kaExodus 34 verse 1 usiya ku10? Sifumana amaqiniso bana aqhakathekileyo ngendaba yomusa kaNkulunkulu kuyale ndaba. Obhalayo mfundisi uthi Exodus 34 verse 6 kuthiwa nguJohn 3:16 we-Old Testament. Lapho kubonakala khona isimilo sikaNkulunkulu sothando. So ithi lapha kuvesi ngu7 ithi uverse 6 wedlula phambi kukaMose ememezela esithi uThixo uNkulunkulu olesihawu lomusa, ophuzayo ukuthukuthela, ogcwele uthando lobuqotho, olothando olungapheliyo kuzinkulungwane, ethethelela ububi, iziphosiso lezono, ikanti abalamacala kabayekeli bengajeziswanga, wehlisela ububi baboyise phezu kwabantwana laphezu kwabantwana babantwana kusiya kusizukulwane sesithathu lesesine. So mina ngikuzwa lapha ku-Exodus 34 ngesimilo sikaNkulunkulu, ngomusa okukhulunywe umfundisi ukuthi akula muntu ofaneleyo ngokubalelwa kwethu ngemvelo yethu yokuhlamukela uNkulunkulu sifanele ukufa. Kodwa uJesu angazange one, nguye simthola esifa endaweni yethu ukuze thina esifayo siphile. So yiwo umusa, yiluthando lwandileyo olukaNkulunkulu lokuthanda izoni. Antu ungafunda lapha ngiyayithanda uRoma 5:8 ithi uNkulunkulu ubonakalisa luthando lwakhe kithi ngalokho abe sithi siseseyizoni uKristu wasifela. olukaNkulunkulu uthando asivezele lona kalula condition. Kumele uqala ulunga. Kuthiwa yini mfundisi? Agape ayilandaba, ayila condition ukuthi lunga umuhle nikela gcinisa uNkulunkulu wamukela izoni zinjalo azithande ziyizoni. And ngathi mfunde indaba ngendaba ye-eternity ukuthi isigodlo sikaNkulunkulu sizaba semhlabeni. uNkulunkulu uthanda izoni ezike zawa okudlula abangazange bawe. So iluthando esehlule olungeke luzwisisewe ngumuntu ukuthi uNkulunkulu uthanda njani izoni. Ziyizoni. Kodwa uNkulunkulu isono uyasizunga. Xa ukhayele khonapha umkhuleko lwani uhamba kuLuke 18 verse 18 lapha. Uthi nxa umlimi uJesu batshela iparable liyana uthi owakhulekayo yena ipublican liyana uthi nxa ekhuleka uthi be merciful to me a sinner. All right. Ibalomsa kimi mina soni. Akaqale ethi ezihlanze ethi kodwa ezijustify ukuthi kodwa lapha ngenza lokhana ngenxa ukuthi kwakuthe uthi mina soni. Mina ngikubona kufanele sikukhulekele kakhulu ukuthi imlimo sincedise sinanzele lapha sona ngoba yikho kuzayisenza sithi sihambe kumlimo siyebona ukuthi thina nxa singela mlimo asifanele asiyisibantu balutho sihambe siyodinga umsindisi ngokuphelela nge-real repentance. Sihambe siyodinga umlimo sithi really repent kumlimo ngoba sizibona ukuthi thina sinjani siyona njalo sibe sesinanzelela ivini lomusa wakhe uthi usanele izikhathi zonke. Ngibonane uSamuel ngo6 verse ka23 uyasichasisela uhlupho lwabantu, uhlupho lwesono, ubuye futhi ayecina ngoletha ithemba aveze yini umusa wakhe. Ubana inkokhelo sonke njani ikufa. Nxa sikhangela ke
ubona uNkulunkulu usenzele umusa omkhulu kangaka. Uchasiswa kanjani kuZakhariya ngo3 verse ka4? La kuSambulo 3 verse ka20 bheka ngimi ngaphi emnyango wenqonqotha. Kune sikufundayo ngoNkulunkulu wethu ngomusa wakhe. Mina engakuthola laphana kulevangeli le cheap grace. Alright. Ukuthi hayi njengoba uNkulunkulu lo musa. Yes. Umusa lo awuselani lokuthi umuntu achiye ububi. Hayi. Umusa kaNkulunkulu ukhona. Alright. Uyisipho awubhadali lutho. Kodwa sokuthatha ukuthi wena urespond ngokulandela intando kaNkulunkulu. Yikho sithi bheka ngasemnyango iqoqoqo. Uba umuntu esizwa izwi lami avule. So laphana kule response. So nxa umusa siuphiwe kumele ukuthi si responde thina ukuthi siyawamukela yini umusa. Nxa siwamukela then uNkulunkulu ngomoya ingcwele usesi empower ukuhamba la singaphansi kwani komusa wakhe ngoba nxa umusa usukhona akusamelanga sone nxa wenzela umusa actually njengokuthi wena kathesi uphambanisile uwenza icala ngeqirobhote ebomvu bangenzela umusa bakubamba basithi sokumele wenze ubhadala imali engaka kumbe ube nje bese besithi hayi siyakuxolela ungaphindi sungathi usuka lapha ugijime ngamandla futhi so kuza kuncedisa ngoba usuwenzela umusa sekuza kuncedisa ukuthi khona ususiya phambili so umusa kawulahle imithetho hayi umusa kawulahle imithetho in fact ukwamukela umusa yikwamukela uJesu enhlizweni kusitsho ukuthi umusa uyawuqinisa umthetho ngoba umuntu obuswa nguJesu genza intando yakhe baphile esonweni so nxa sisamukela uJesu njengenkosi lomsindisi sithi uthi nguyobusa impilo yethu uJesu kabusa impilo zethu ngesono so kufanele siyithobele intando kaNkulunkulu kulenye extreme engiyibonayo lapha mfundisi ngicela ukuthi okunye yikuthi icheap grace ye but kulokunye usathana kulethela untwini ukuthi qalisa ulunge usuhamba kuJesu Jesu kamukela izona ezinje iyakubona but Matthew 11:28 nxa uJesu esithi wozani kimi lina lonke elisindwa isikhathi vele ukusinda uluntu bakithi singakhulumi ngenhlupho into yesono wonke umuntu uyasindwa la so uJesu ubuthe sibuye lo mthwalo uyamuzwa uthe mina ngizaliphumuza kusitsho ukuthi ukukhululwa esonweni kweyeme kuJesu emandleni kaNkulunkulu kuphela usathana afuna ukukuletha ebantwini ukuthi baze bafe befele esonweni bengabuyanga kuNkulunkulu so zihloko zami asizeni sinjalo uJesu uyasikhulula ebubini siphile impilo ephakatela khona pha mfundisi ngicela ukufaka i-quotation kaSisi uDade White uthi nxa ekhuluma ku-ministry of healing nxa ebhala laphana uthi usathane ulenjongo embi ebantwini yokuthi wena ethe kubona usone ehlevele utshengisa ukuthi uJesu akafuna umuntu oyisoni ehle kwenze kube nzima even la ukuthi ukhuleke uguqe phansi uthi mlimnconi nithethelelizwe so usathane lo kumele simnanzelele ukuthi ukuhlakanipha kwakhe lokhu singavele sithi sibe lenient kakhulu ekuhlanipheni kwaSathane singananzeleli ukuthi simdinga kangakanani umsindisi sizawela esonweni sizahlala sisesonweni njengalokho kuJoshua kuZakhariya 3:4 ukuthi lo yisoni lo unje uJehova bese sembathisa ngengobe enjani right asike siyibone indaba esifumana kuMateyu 6 verse 19 to 21 umepe ungasibalela ngamafitshane verse 19 ithi lingazibutheleleli inotho emhlabeni lapho okubhubhisa khona inondo lokuthomba njalo lapho okugqekeza khona amasela kodwa zibutheleleni inotho ezulwini lapho kungabhujiswa khona ilinondo lokuthomba njalo lapho okungela kugqekeza khona amasela ngifuna sihlaziyo nalingoma ilokho iqedise ngoba lapho okulenotho yakho khona kulapho inhliziyo yakho eza kuba khona ngifuna sihlazi yona lilokho zenini walama verse amalutshwana ama verse la kuyini esikufumana kuwo ngempahla lobudlelwano lezulu kuyini esikufumanayo la mina ngikuthola lapha ukuthi umhlaba indlela okhangela ngayo umuntu onothileyo umuntu olempahla
umuntu ogqoka impahla edulayo, umuntu kumbe uhamba ngemoto esabekayo, indlela umhlaba ubona ngayo. But iZulu uJesu indlela abona ngayo ingumuntu ogqokiswe ukulunga okungokwakhe. Ya ubudlelwano bakho loNkulunkulu nxa buqondile buhlambulukile, ungumuntu onothileyo ngaphi ezulwini. Ungaswela lokhu lalokho emhlabeni, kodwa nxa ulungisisiwe wagqokiswa ingubo emhlophe eyisimilo sika Jesu phambi kukaNkulunkulu unothe kakhulu. Siyabonga ukhona lokunye kutsho. Ngifuna sicabange nxa singacabanga ngoMateyu 22 verse 1 kusiya ku14. Labe uJesu lapha sefundisa ngemizekeliso. Sifumana sifundo bani kulesi sahloko? Isahluko sabantu abaminyelwa emthimbeni. Kwafunyanwa indoda ingela ngubo yomthimba. Yiphi leyo ngubo edingakalayo? Asixoxeni le ndaba. Njalo futhi lowo muntu ofunyanela ngubo yomthimba omlanda othena mngane wami kanti mngane uhamba njani? Asike sixoxeni sibone kuyini esiphuma lakho kule ndaba. Indaba le imfundisi ithi ababemenyelwe emthimbeni bala banika amazaba lezi izathu baxolisa. Inkosi umnikazi womthimbo wasesithi kabayebiza abantu bonke babalethe ngoba konke kwasokulungisiwe. Kodwa kuthiwa ithe ihamba inkosi ikhangele ababebiziwe yasibona kule indoda engela ngubo yomthimba. Yikho sithola khona sesithi mngani. Kade wena ungene njani? Ungayifunda ku Christ Object Lesson la mana nginike i-reference. Ithe ku Christ Object Lesson page ngo309 lo 310. Ikhuluma ngokuthi umnikazi wedili nxa wayebiza abantu wayele ngubo ayinika bona abangena emthimbeni. Kodwa kuthiwa undoda lo wala ukuyamukela ingubo wangena ngempahla zakhe. Kusitshone sifunda lokhu ngokuphenduka la ngokwamukela ukulunga kukaJesu. Ukuthi uJesu icebo likaNkulunkulu ngoluntu umfundisi lithi kumele ozwe ukubiza kaMoya Ingcwele aphenduke. Angaphenduka uyaphiwa isimilo sikaJesu, uyaphiwa ukulunga kukaJesu engenzanga lutho. Yikho kuthiwa imputed, ekholiwe, yamukele uJesu. Angaba njalo uJesu sehamba laye, sesiba inkosi yakhe njengoba sike sakuthinta. Kuze uMoya Oyingcwele uhamba emfundisa indlela kaNkulunkulu. Usengena esigabeni okuthiwa yisanctification. Lapho afa khona nsuku zonke, akhule kubeni njengoJesu nsuku zonke. Kuze kuyefika isigaba lapha phelela khona. Isigaba sokuglorifywa, sokufanele guqulwe aphi umzimba womuntu. So kuyisigaba, kuyiprocess ukuthi sivume ukuthi uJesu angavela sembese ngokulunga kwakhe. Sesihamba laye, siphile laye, azazosithatha asinike embusweni. So ongela ngubo yomthimba mfundisi ngulowo olecebo lakhe elisesikhwameni lokuthi yena ufuna ukuya kuJesu kumbe embusweni njani. Imisebenzi yethu ukuzifunela kwethu sicabanga ukuthi singenza lokhu uJesu uzasamukela, singenza lokhu. Yiyo phela uNkulunkulu athi yikuthiwa yini ama-fig leaves, izigqoko ezagqokwa ngo-Adamu eselahlekelwe yibungcwele wazigqokisa. Kodwa uNkulunkulu wambuyisa uthi hayi Adamu, indaba yesono ukukhitshwa kwayo kweyeme esandleni sami. Yikho sibona kuhlatshwa iwundlu uNkulunkulu ngokwakhe ebayembesa. So kusitsho ukuthi ubunqunu esibunqunulwe yisono siphepha kuphela ngokuthi siye kuNkulunkulu sinjalo asembesa siphe lokho kulunga okungokwakhe. Siyabonga Phoswa ishawa hla iqeda yonke indaba. Ulani khuma lokulapha? Hayi ngibona ngani uqedile. Umsebenzi kaKristu kuphela yiwo ozasincedisa ukuthi sisindiswe. So icebo likaNkulunkulu lokusindisa umuntu lendlaliwe. So kufanele ukuthi thina singene kulelo cebo sinjani siphile. Yikho singufunda lapha kuMateyu 22 indaba yokuphiwa. So usindiswa ngolwamahhala.
usindiswa alubhadalwa lilandlela ezinye omele kwenziwe usindiswa ngolwamahala lubuyile okwami ikwamukela luyisipho so ikwamukela ingubo then bese ngihamba futhi ngentando kabani kaNkulunkulu so kulokunye kumele sikufunde khona pha ukuthi kumele silandele indoda le wafune yakhe intando kafunanga imithetho yayikhona kuleli dili ayese ebizelwe kilo so kuyafanana lathi ensukwini zokucina abantu bafuna indlela zabo zokukhonza indlela zabo zokugqoka indlela zabo zokudla yethu uNkulunkulu wendlale yonke into yikho kuza silahla ekugcineni siyabonga bathandekayo nxa siya emaphethelweni endaba yonke ngiphetha ngoSamulo ngo-19 verse ka-8 ethi yona ilineni elihle elicazimulayo lelineni elihle elicazimulayo elihlanzekileyo uliphiwe uba uligqoke angithi njalo lingubo le esikhuma ngayo elilineni elihle ecamulayo limele ukulunga kwaKristu limele isimilo esingelachachana esikaKristu kumele ukukholwa khonokho sekuphiwa wonke abantu bana bakwamukele ngenkosi lomsindisi wethu sonke kukasiphathise bathandekayo sikwazi bana ukuthethelela ukuvunywa kwezono kumele konke sikuse kuJesu Kristu nguye ongasithethela nguye ongasigqokisa umbuso kaNkulunkulu sizawungena hathi ngawethu amandla njalo kusebetshilo abathandekayo kodwa siyawungena ngenxa kamusa kaKristu la ngokwembatha isimilo sakhe inkosi kayisibusise bathandekayo ngizawucela ke uMrs Mhlanga ubana asikhulekele uma sigqiba lesi sifundo asicimezeni sithandazeni baba wethu oyingcwele okhona ekhaya ezulwini siyabonga elinye ithuba lokucacisa indaba yokusindiswa kwethu ikakhulu ensukwini zokuphela lapho usathane eliduhisa abanengi ngezinye indlela esibhizi ngazo sicabanga ukuthi singamukela ukusindiswa kodwa siyabonga ukuthi usicacisele ukuthi umusa wakho omkhulu ubonakalisiwe ngokusinika uJesu thina kuphela nxa simamukela uJesu ukuthi abe inkosi yethu asilawule kube nguye ophila ezimpilweni zethu thina siyasindiseka sicela ukwamukela lona lelo cebo hamba lathi insuku zonke sikhule kukwazini sikhule kufaneni loJesu vuma sikunika ithuba empilweni zethu sithatha ithuba ubudlelwano bethu lawe bube seduze kangaka ukuze sifanane lawe masinyane Jesu abe sezosithatha sicela ukuthi thina esikhulumele lelizwi labo bonke abazalizwa sicela ukufanela ngoJesu inkosi amen amen